Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menu Media Group or member an, assalamu alaikum wa rahmatullah. Báiyain, arekkán hotá hoitam mone hoódde, hás gorí añárar Rohingya refugee maa boinain, baf báiyaindóre. Duniyar pressure or zoriya, duniyar torfóttu ki óiye de Bormar uore, ki bura hálot óiye de, hín dekíyore de asé, Borma hókumote Rohingyare de asé, decór bútore zin asé, IDP kemor maze de asé, kemor maze asé de 1,20,000 foijjonto hínor hotá hoódde no. Hín ó de asé, aijjó 8 bosór furai giyói. Hítarare kissú no goré aijjó. Sai, zarare gorá foré tarare no goré. Manúic zin no táiyore egana uccí góror maze baki roiyé, tarare tarár zaga me gór dedde, bani dedde, en hoódde. Hotá buijjó né? Diya foredde, Aikkafor maze de asé, IDP kemfor maze, 8 bosór furai giyói. 1,20,000 ttún aró beci manúic hínore aijjó kissú no goré. Foila nombor hotá. Dusra nombor hotá óilde, hás gorí Bangladecor maze zin Rohingya ókkol asé, mor bazi ókkol. Iín de asé Borma hókumote duniyar pressure de asé, foredde etolla Bormaye dekédde Rohingyare de asé hári loi de hók yián diya foribó. Goijjé de genocide or bodola yó de asé, military daidong óite, Aung San Suu Kyi óite, ehón de president de asé, íte óite, furan president de asíl, íte óite, bekkún asami kerar goijjé re, asamir list or maze uiththé. Ítarar uore ki din tara hoi faijjé. Tóile Bormaye iín kissú bálai dehádde, eçé ekkán hotá asé, úciyar. Íte gór dedde, hók dedde no, bazi ókkol. Beci úciyar. Borma iín oti salak. Íte Rohingyare gór dedde, hók dedde no. Zodi gór diyore hók no dedde óile, gór yián age zaiyore hári loi felibo are mor bazi ókkol. Úciyar. Gór dedde iín háre? Tarár góror maze tará de asé gór sora óire 2017 maze luwai accíl manúic iín, hínore dedde. IDP kemor maze zinore kédeyore guruzza hoddile gólai aijjé, hín aijjó héddur maze. Ítarare aijjó honó ekkán ítarare kissú no goré. Diya foredde asól hítarare. Tar baade yó Borma hókumote de asé, gór dedde aijjó, hók dedde no bazi ókkol. Gór no, zaga zobin bekkín dile uddá. Hók zodi no dedde óile, iín bekkín wafes loi feli fare. Borma beiman, munafek, dagabaz, dukabaz diyan bana Rohingya no, fura duniyai uddá zane bazi ókkol. Etolla hoóidde Rohingya refugee baf bái ókkol, onora úciyar. Bormar ei cokkor ibá maze no aiccó, gór der wa, añára zaiyum bái no hoiyó. Etolla úciyar. Gór dedde íte hók no der. Añárattú hók yiántu loiyóre za foribó. Hagos hona Bangladecor MOU saicók repatriation hé mozin no. Hé mozin añára yar age aró dui tin bar giyí, akérit añára genocide goijjé. Hín beimani goijjé de. Yaiyo beimani goríbo. Añára United Nation or faisala loi, kúla zama gale hagos sottor gorí añárar hók, añárar de asé saicók gorí, yiántu hók loiyóre zaiyum de. Incállah, biiznillah, ítattú diya foribó. Borma hókumote thar faiye. Alli Tainjor hotá báfi soba na. Alli Tainjor maze Bangali ókkolor hoto zaga diya no zaibo. En hoilde zagar maze aijja. Alli Tainjor maze gór bandibálla Bormattú mojbur ówa foijjé. Tóile hók dibálla yó mojbur ówa foribó. Bazi ókkol, zodi añára sobor gorí faridde óile, golot ham no gorí Rohingya refugee ókkol Bangladecor kemor maze, Bangladecor ain kanun maniyóre, añára zodi sobor gorí tái faridde óile bazi ókkol, añára hámaká añárar hók añára faiyum, goijjé de zulumor bodola yó añárare incállah Allah subhanahu wa taala añárare loi dibo. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum.